Il était une fois, dans un village où les pavés luisaient de rosée matinale et où les cheminées soufflaient des rêves dans le ciel, un garçon nommé Émile, pas plus haut qu'un balai, aux yeux comme des nuages d'orage et au sourire capable de charmer le givre des griffes de l'hiver. Émile n'était pas un garçon ordinaire. Il possédait un don, ou peut-être une malédiction, offert par un rétameur errant qui lui avait échangé une boîte en bois contre une croûte de pain une nuit glaciale. À l'intérieur de la boîte reposait une poignée de petits cœurs battants, sculptés dans du bois de rose, chacun pulsant d'une lueur chaude et faible. « Joue avec prudence », l'avait averti le rétameur, sa voix un râle de vent, car il porte les sentiments de ceux qui les ont perdus. Émile, trop jeune pour écouter, serra la boîte et courut chez lui, son rire une mélodie sur la neige. Le jour, Émile parcourait la place du village, sa boîte glissait sous son manteau, et d'un geste agile de ses doigts, il faisait danser les cœurs. Il en lançait un à un boulanger grognon, et le froncement de l'homme fondait en sourire, son pain montant plus sucré ce matin-là. Il en glissait un à une couturière timide, et son aiguille s'envolait, cousant de la joie dans chaque ourlet. Les cœurs, semblait-il, pouvaient réparer une humeur, susciter un rire ou faire naître une larme. Ils vivaient des échos des âmes d'autrui, et Émile les manipulait comme un marionnettiste, ravi de son jeu. Les villageois l'adoraient, l'appelant le petit joueur de cordes sensibles, aveugle à la magie, le croyant simplement malin. Mais la nuit, seul près de sa chandelle, Émile contemplait les cœurs, leur éclat s'affaiblissant à chaque usage, et se demandait à qui ils avaient appartenu, une lueur d'inquiétude effleurant sa gaieté enfantine. Les années passèrent, et Émile grandit, élancé, son charme plus acéré, ses jeux plus audacieux. Les cœurs diminuèrent, l'un perdu dans une rivière, un autre écrasé sous une charrette. Mais il s'en souciait peu, car le village était sa scène. Un printemps, une fille nommée Liselle arriva, ses cheveux une cascade de soleil, sa voix un tri d'alouette, son cœur intact de tout chagrin. Émile, frappé par sa grâce, lui lança un cœur de sa boîte, s'attendant à la voir rougir et danser comme les autres. Mais Liselle l'attrapa, fronça les sourcils et le laissa tomber, sa lueur éteinte dans la poussière. « J'ai mon propre cœur, » dit-elle, ses yeux perçant les siens, « et il n'est pas pour tes jeux. » Piqué au vif, Émile rit pour masquer sa blessure, mais ses mots s'attardèrent, une épine dans son orgueil. Il redoubla ses tours, inondant de cœurs le boucher, le cordonnier, la veuve, chacun rayonnant sous son charme. Pourtant Liselle observait, impassible, son regard un miroir qu'il ne pouvait enchanter. Un crépuscule, alors que le village dormait sous une couverture d'étoiles, Émile se glissa jusqu'à la fenêtre de Liselle, le dernier cœur dans sa boîte pulsant faiblement. « Je la gagnerai encore », jura-t-il, le lançant à travers la vitre. Il atterrit sur son oreiller, et elle remua, ses rêves se tordant sous sa chaleur empruntée. Vision de rire, de larmes, d'un amour qui n'était pas le sien. Elle se réveilla, serrant le cœur, la poitrine oppressée d'une étrange douleur, et à l'aube, elle chercha Émile, le visage pâle. « Que as-tu fait » murmura-t-elle, tendant le cœur, désormais terne comme de la cendre. « Il me vole à moi-même. » Émile, pour une fois muet, vit non pas le triomphe mais la terreur dans ses yeux. Son propre cœur vacillait, assombri par la pulsation mourante du cœur de bois. La panique l'envahit. Il avait joué trop longtemps, trop légèrement, et l'avertissement du rétameur sonnait juste. Émile arracha le cœur et courut, le village flou autour de lui, jusqu'au bord de la forêt où le rétameur avait disparu des années auparavant. « Reprends-le » cria-t-il, le jetant dans l'obscurité, mais les arbres l'engloutirent, silencieux. Il trébucha jusqu'à chez lui, hanté par le regard vide de Liselle, et la trouva à sa porte, frêle, le souffle court. « Trop tard » murmura-t-elle, « tu as troqué mon cœur contre ton jouet. » Elle s'effondra, sa lumière s'éteignant, et Émile tomba à ses côtés, pleurant alors que le village s'éveillait dans un silence qu'il ne pouvait nommer. Les cœurs avaient disparu, leur magie épuisée, et avec eux partit Liselle, son propre cœur perdu dans son jeu imprudent. Les villageois pleurèrent, attribuant cela à la fièvre ou au destin, mais Émile savait, ses mains, jadis agiles de joie, avaient brisé ce qu'elle voulait réparer. Émile ne joua plus jamais. Il vieillit dans ce village, ses yeux d'orage ternis, son sourire un spectre, la boîte de bois réduite en cendres une nuit solitaire. La place résonnait des rires des enfants, mais il restait à l'écart, une ombre parmi les vivants, murmurant au vent d'une fille qui avait gardé son cœur jusqu'à ce qu'il le vole. L'histoire s'effaça, un souffle parmi les pavés,
un avertissement pour ceux qui joueraient avec ce qu'ils ne peuvent tenir. Et si tu parcours ce village aujourd'hui, dit-on, là où la rosée brille encore et où les cheminées fument, tu pourrais entendre un faible sanglot dans la brise, un vestige du garçon qui jouait avec les cœurs, dont le don devint son chagrin, perdu dans le temps comme une mélodie désaccordée.